Acholi Extinct Culture TV wapwoyo dano ducu ma tye ka subscribing i YouTube channel ma mwa lwonga ni Gala. An ya kit acon angeyo kwede nya Dennis ati lwonga ni Opego. Meno ladit Opego eno. Tin wanongo cawa wot pa ojok. Tin wamito kelo wot pa ojok chapter 2 nyo dulle me aryo. Wot pa ojok dulle me acel wakwano cito onen tin wakeliwu dulle me aryo ma wiye madongo akwana ni ojok ocamo kwon agwe. En agwe ko ka nyo penyo agwe dano niang weng. An ba wan weng acoli bii calo calo mukene ni ento kwon agwe nyo agwe en aye kwon kal kal ma nongo oteggi pud en ki i kin luwote ni nongo pud mukene ni pe kikwanyo ento kong kikwanyo mogo muteggi oteggi oteggi ni ka kingo kiyubo en ci kimyeno ci dano camo en aye kilwongo ni kwon agwe so ka nongo pe ingeyo en aye en ci kiwa ojuk ocamo en kwon agwe eno ma nyo gucako gucoko en kal ma dong oteggi oteggi ki i kin luwotgi-ni ka gutedo nongo kare kac pud pe oromo yes myero otiyo ki leb acoli maber kare me kayo kal pud pe oromo ento kal mogo dong gutegio. Co en kal enoni en kikwanyogi kiyubo mokone ci kimyeno en, en aye ma ojuko camo. Co angeyo ni wan weng oniang. Dong kwane kuman. Wiwa bene pe owil wacito wa subscribing, wa liking, wa sharing wunu video eni, wa supporting wan. Wucatwa wek wanong subscribers. Pwoyo. Kwane kuman. I nge tito lok man, Mister Black, nino ca mo wai gilwongo ni Mister Black. Pe dong Black. Mister Black oneno ni kec neko juk ci owac ci owacce ni ocit i ot okel kwon manyen ki odii pul ma nene en orego. I mwaka man acel ma Mister Black obedo i lobo Acholi ni, en opwonyo tedo tedogi. Mister Black pwonyo tedo kwai tedo eno me i Acholi ni, dok camo cam megi nino ducu. Camo cam pa Acholi nino ducu Mister Black. Camo cam pa Acholi nino ducu. Mister Black rego wa rego rego wa rego odi pul ono dong. Ki kiri wa. Kar cano pe iromo bwole ni o cuma tye so jo no girego en kor cuma err ma ken nini. Joni no girego rego ki cinggi. Ki kiri rego. En Mister Black do opwonyo. En Mister Black do opwonyo iye rego. I mwaka acel keken. Kwo gire tye ka lokke ento kodi jami kit eni pud bene waromo pwonyo ni wan macalo Acholi bir ojuk okelo kwon ki dek ci gin aryo ducu gubedo piny ka cam kong gucako ki lega. Lega macon tye kare mo. Acholi Inge muni eni no calo Mister Black gin no en missionary ma yang gubino Mister Black ma gubino gutoro jo lamogi kany eh eh me alingo wigi o ba eh oh ya ya jo lamogi olingo wi mwono awinyo ni awayo myero mwono oculgi kun gin aye gucelo mwono mwono ringo lagwengi oh gin aye wan gitye wa wan aye myero wacul mwono kede mwono mwono aye myero oculwa do mwono ya mwono myero ocul lamogi Ce odano dong wanga guculowa. Ma ojuk pe ngeyo gamone, ojuk pe ngeyo wa lega. Awaco ni nyen. Ojuk olo wa. Kum lok an kita ojuk pi koko keko kiwayo ci kel kwon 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 agwe kwon agwe ki odii pul ma kirego ko dok pud i nge logo cinga ateno cinga dok ko kijwoka ni ko walego Cal kong kilego do. Kideyo kwon dong ca aye bano me odii wi dano dong. Ojok pe ngeyo wa gamo lega ka kec neko. Cwinye tye i cam. Aya. En wa angeyo ni ojok no pe ngeyo lega ye. Pe ngeyo do. Iyo. Mister Black opwonye me lego kit man. Ne kong wa i caa me cam doki. Pud dok itye. Pud dok itye pwonyo dano lega. Itye toro coka. Ka bot an ni gara time kor. In dok pud itye i blackboard caa me cam kwon eni bene kwon agwe kwon ma kijogo ajoga ka dano ma nyuto kare nongo kec tye matek. Nongo pud nebbe ka orii olico kwon agwe ka kadi kwon kal ma kikayo me Manyen wa. Pud amale hit kikwanyo me manonok ki i kin piny. So gini romo cawa ngo be? Ento pud dok itye pwonyo lega. Kipwonyo juk ki lega kit man, Rubanga apwoyi mada pi cam ma in aye imiya. Oo, ka legane kumeno keken ba, en olo olo ci aye. Eh, ka lega kumeno ci aye. I kare ma gitye ka cam, ojuk openyo Mister Black ni, Dul lobo meno abic gipoko kingi nining? En aye dong iye ni kwiya piny tye. So, ka dong ni ee titone ki wan wa kwiya piny eni. Kadi an gara gin eni wa tin pe aniang. Kibimedo kwon. An macalo Acholi pe aniang. Ento mwono gire niang pien gin ngeyo gin ma nongo gutimo. Mister Black opwoyo lapeny pa Ojuk. Mwono ko balo. Pe wacci bene ni ikwiya. En ogamo kit man, Nen ba larema Ojuk. Lobo olunge calo odilo ma ituko kwede i bar. Tutwa, gin eni aye an wayang pe aniang. Lobo olunge calo odilo ma dano tuko kwede i bar. An gire pe aniang. Jalo ti bibedo maber. Opego ti wa ajala, ajalo ba ada. Pien Ka dong lobo olunge, ci jo ma dong tye i tenge ca ma olunge-ni kono, ci ka ca. Cal calo i but ot, ka in ibuto idok tung i kom ot, aye ni iromo ngapo tyeni wa i kor ot. Eyo, jo moni ma tye i teng lobo, pien ka olunge calo odilo, ci angeyo ni tenge ka ca-ni jo moni bedo iye. Kadi pii, pii ca nongo myero obed omol oo piny ka mo, pien ka wa i lobo pe tye i wi yamo, aa, atye temo gire akweda eno. Kong wamedde wunu. Ento kome dit ma pe wacce. Dul lobo man abic nam aye opokogi. Ka iony pii i kom odilo ba, ci iwaca kit nam nongo opoko kwede. Anyway, kilwongogi ni oceans ki leb munu. En kwan te derowa ni UPE. Konyowa be. Oromo dano ba. Olo manok nok me dek-ki. Lagwok kom tye. Nam man bonyo pe twero katogi, pii keken matut mada. Ka imito katogi, idonyo i yeya madit ma loyo meli ma ineno ma ineno atura-ni ka mabor. Atura Atura tye landing site tye landing site ma tye i River Nile site ma tye yuto i lango co atura co nongo myero obed yeya madit makato yeya ma ojuk neno i landing site ma kilwongo ni atura me mako rec-ci. Myero obed yeya madit. Iwoto, iwoto ma pe ineno lobo mo. Ineno polo ma rwatte ki pii ka mabor keken, ci lacen io i lobo mo. Nam ma opoko Afrika, Apirika, ki Acia kilwongo ni Indian Ocean eni SST pud wiya pe owil iye angeyo kumeno. Me nyutti nam ka ma kiwaco ni nam aye opokogi ni oceans ca ni pud pat dok eni Indian Ocean dok kede en ocean en dong nyinge ca Indian ka mukene dok Africa ki America ok Atlantic Ocean eno. Atlantic Ocean nen bor ba. An kine ka ding ko awoto dong atye wa America. Nam ngole ento dong ka ko wacito. America ki Asia Pacific Ocean. Nying ca dong beco we. America ki Asia. I kin Africa ki Europe tye Mediterranean Sea. Nye mit. Ojuk dok openyo, Yamo bedo nining i lobo abic meno ma i kinwa-ni? Pien piny lyet kono ngic. Openyo apenya ni, Yamo bedo nining i lobo abic meno ma i kinwa-ni? Piny lyet kono ngic nyo ngic Acholi mogo ngeyo ni nyo col kono kece ngic pe angeyo ka kece ni leb Acholi ento kong watiyo kwede kumeno Mister Black ogamo ojuk ityeko niang ni lobo obedo calo mupira i dyere equator ma ongolo equator bene ongolo ki i Uganda ento ki i tere kunu Piny lyet atika tenge manok tung piny ki tung malo, tropic me Cancer ki me Capricorn. Leb acol ni peke. Kun ogonyo piny lyet manok nok ka iwoto tung poles, ka iwoto tung poles, kor pol mac, kor pila ma kionyo aonya tung pol pe kumeno ba north ki south pole ok pole tye aryo piny ngic mada. Ma nyuto i tung poles aryo-ni, pinye ngic mada. Mister Black okwanyo mupira ki i ot butone, ocoyo ki coka lain murumo dye mupira kulu, ci ocoyo nying Equator ka dok ocoyo Lain aryo, acel tung malo, acel tung piny, ci ocoyo nying tropics. Mukene oketo ton aryo, acel malo, acel piny, ci ocoyo poles. Poles nen calo ka iwilo kodi cal lobo ca mulunge-ni. Cwinye i kome. Nen calo gin ca ma gicomo i tere iwiro iwiro iwiro. En poles dong tye kenyo. Cwinye cwiny cwiny wi lobo ki te wi lobo. Ojuk pi mit me pwony wiye owil i kom odii mukene ma pud odong can. Lacen ka dong otyeko, gulego ma pud gulego ma pud odong i can. Lacen ka dong gutyeko, gulego Rubanga kacel ki lega ma nen Mister Black opwonye. An yang ka abedo i cukul, gin na tye priority namba acel bota ma wiya pe wil iye en aye cam. Ka caa abiro cok romo kadi dong ipwonya ma pwony mit calo ngolo pwony Tye kor lang keken. pe aniang. Gum maber wang ot yang no tye lapiny no be pe kiguro. Kikete wa wang ot lapiny wek ka lukwena tye ka gine. Pye mar me kubi ka mo keken. In ipik miri moni level ni. Dok paka dik ka mo ca mo keken be. Mister Black opwonyo gin ojuk mere ma gin ange ni yomo i ojuk en kala del kom mwono. Weko ingeyo ka eni wa jo bleaching gin gin akwar dok buk. Gin amer dong ine ine co ma pikipiki goyogi i di town ni weng Neno. tye ka neno en mon mogo makwar ma bleaching. Ento an awoto ki i wanga so nongo dano weng neno Wero black. weng ocol. Dano weng nongo tye ma black. Okay. Gukato woko, ojuk okelo yen, ocwinyo mac. Mister Black owaco Ojuk oyo mac ber. Ojuk otamo pi gange, wonne, minne gin ki omegine ma naka gimaro bedo i wang oo i otyeno. Mister Black oniang i kom tam pa Ojuk ci owaco ci owacce, Ojuk, pe ipar. An abibedo calo wuru kom munu ma kong wacca gini eni. European ma ongeyo leb Acholi ni koko wacca me gini eni wa. Ka pe itweyo long pyeri maber abiywayo wacito kedi. Ceng mo abidwoki i gangi maber mada. Wot pa Ojuk chapter 2 tum kenyo lapeny tye i tere ni Ojuk ocamo ngo ki Mister Black? Gucako ki lega pingo? Ocean mene ma poko Africa ki Amelika? America. Asia ki America kono co cal lobo ki equator, tropics ki poles. I ingeyo nining ni ojuk maro lanyodone mada? Wot pa ojuk chapter 2 ogik kenyo. Wakuru chapter me adekke nyo dulle me adek. Waromo kwaliwu wiye wiye waci ni too oryemo ojok ki i wang oo. Wii myero opo ni naka neno ojok obedo ka oyo mac ci ocako paro wonne ki minne. I chapter me adekke, too oryemo ojok ki i wang oo. Walege ni Lubanga omeddiwu gum. Wiwu pe owil. Wugam lapeny en ma kipenyo-ni i comment section below. Wucito subscribing, wu sharing weki wadongo wunu kacel. Lubanga omeddiwu gum. Gala. Peko. Wanen nino ma lacen. Opwoyo. Opwoyo. Piny odoyi do, piny adoyi ba kare ne ineno gwoko lim odoko tek. Lwange bene opong i dingi nyak ma omiro kun tuyo. Piny adoyi ye, piny adoyi ba kare ne itito ka yenyo ngo i lum. Dano myero onguti ka yola ka yola mo mere cito. Piny odoyi do, piny adoyi ba nyan kara cito labongo longo.